Praise the Lord. Aji bi revival te ja ase, etu Jalukie te ja ase. To sob manu prarthana te madad kuri dibi. Etia ami khan, ami mui laga ghor te ase, Dimapur te. Aro etia gari rukhi ase, church khan laga, Ao bosti ekta, Ao Nokpho koi kena ase, taikhan laga church para moi ke invite kurina jai ase, revival dibole karne Jalukie te. To etia moi ghor bahar te ready kuri kena, etia to taikhan ketia ahibo na koina rukhi ase de, sob manu para prarthana te madad kuri dibi de, cho. Etia to moi gari aha rukhi ase, moikhan laga ghor bahar te. Moi to Thaiku te thaki ase, sabi moi laga bag yate ase. Aro etu Thaiku ase. Eman bhal jaga ekta ase de. Gari tu etia tak bi nahai. To patient kurina rukhi thakibo de. Moi laga ghor toh yate ghusi kena ase de, etu laga major te ghusi kena yate olop bi jai kena ase. Aro moi laga View ta chunga ya, Jalukie jaga ya. Ami khan Jalukie toh pahunchise, aro etu Ao church ase, he sabi. Jalukie te bi Ao church ase de. Yate bishi bhal ase, church bi bishi bhal. Aro Ao church guest house te rukhi kena ase. Sabi, eman ucha para banai ase de. Aro etu guest house ase, moikhan rukhi kena thaka laga toh he. Etu ase guest house, bishi bhal. Prarthana te madad kuri dibi de, sob manu. Hi, etu ase Ao church, Jalukie te thaka laga Ao church tu etu ase. Aro church bi bishi bhal para banai ase, sabi he. Aro aji evening para moikhan program ase, sob manu para prarthana te madad kuri dibi de. Etia jai ase, yate church tu etu ase de. Etu ase church. Church tu pahunchise de. Etu ase. Taikhan laga church. Church tu bishi bhal ase. Hello. Hello. Kineka ase? Aji bhat kineka khaise? Ha, bhat kineka khaise? Ai, moi tu kunuba tu iman dangor dangor thali kena khai dise de. Na, poila Isor ke ekta dhanyabad dibo ne. Isor para ami khan ke jiwan bhal rakhi dia karne. Aji bi apni laga gan para tai laga kotha huni bole dia karne, apni laga mukh khuli kena tai ke worship na, apni laga gana, tai laga gana gabole apni laga awaz khuli bole dia karne, apni laga suku para dikhi kena, apni laga theng para birai kena girja punji bole dia karne, poila Isor ke dhanyabad ekta dibo. Clap mari usor maro de. Praise the Lord. Aro ni mang se. Mi wo ne ba le ni chu ku ni mang se. Mi wo ne ba le ni chu ku ni mang se. Ni Krista a chu ro ke la. Hallelujah. Te me le shi tu lo. Hey, te me le shi tu lo. Te me le shi tu lo. Ni Krista a chu ro ke le. Dangor badli hoise. Dangor badli hoise. Dangor badli hoise. Jisu kilo pura paso. Poila chang ase aro poila chang. Poila chang ase aro poila chang. Amar jiban buji dise. Hallelujah. Dangor badli hoise. Hey! Dangor badli hoise. Hallelujah. Dangor badli hoise. Jisu kilo pura. Moi aru biya kitab nabole. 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 Amar jiban badli hoise. Hallelujah. Dangor badli hoise, dangor badli hoise, Jisu kilo pura paso. Peter nang bu halang zatu wa dai le lo zarang le. Ami khan jani ase, hoile bi etu kobole mon ase. Anu ichi ke bam le, le tu irang ada le le. Peter para Isor ke koise. Peter le Jisu da rang le. Isor. Jisu. I have worked hard the whole night, na? Iti moi tu ting pa de. Bishi dukh pai kena dhuru bole try korise, hoile bi para nai. Imran le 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 tu tui him chang ra te le ka na tui lu ma le ka ka chu. Bible te koi na thaka to work hard ase de. Jike rasam de ro bai, ai de rasam de ro ba, imran de tu de te bai ba. Bible te every word tu ami khan bujile bhal ase. Anu Bible ka ro bai ba sambam, ki ka ki ka chi mi ra hang ya, nang le. Work hard ase. Pan, ya rang bai ba de, pan ran de te bai le. Biswas koribo lage. Nang bai sing ra de le. Tai to hunai kunuba para koise, "Hey, Isor, Jesus of Nazareth, itu rasta para pass kuri ase." To tai je hunise, aru tai je biswas korise. Mera mane jende ai de te ka hang de le, de rang ai de lo ke, panai se lu le, ai men mo mai de le. Tai jen ba kinaka hala korise jane? Panai ne de um nak te le kan rong lo. Lord, Son of David, enaka koi na ase Bible te. Ai de rang ai le, Tingwang, ra, itu David na. Itu bi bishi important ase oh. Ai de tu thau di thau le. Son of David koa tu na, ini nukubuli la time di koa ase to. David na, jento ku ke ku ma rang hi ke ku ko le. Problem ekta ase te yate. Jemna chamna kai bam le. Tai ke biswas kura manu. Pachu ka nu na ka. Ami khan bi crowd ase nai, crowd. Na mai anu le je pau de. Itu church bi dangor ase to kobo gole to. Rakhi le di le je sa do de. Sob manu kanda khai de. Ai mana le te. Sob manu offering do de. Ai mana, miha le pe. Sob manu Isor kotha to hune. Ai mana rasam se je bam le. Hoile bi itu crowd te bi na group alag alag thakibo. Kana po bo ru ko to bo ko cham cham bam de le. Biswas koribo lage. No bai sing ra de le. Tai to hunai kunuba para koise, "Hey, Isor, Jesus of Nazareth, itu rasta para pass kuri ase." To tai je hunise, aru tai je biswas korise. Mera mane jende ai de te ka hang de le, de rang ai de lo ke. Apuni ki lobole mon ase, ki kuribole mon ase? Tai khan sob para na, jail para ulabole mon ase, enaka kobo. Itu jail para ketia apuni ulabo, ami itu kuribo, itu kuribo, enaka tai khan para kobo. Jail te thaka khan lobole mon ja ekta ase, ha? Ekta ase, aru itu jail para bahar te ulabole la. Itu Bible te jabo lage apni khan. Rati ase. Tai khan la bodyguard khan sob ghumai ase. Bodyguard para na, khacha khan para na, je kam le. Jail khuli jaise. Bang kim kam le le. Iman kiman jon para? Uzi ki bom thaka. Akla. Use ko. Agu rakyana. Tashiang ba. Rang ba pung ba. Kaka asije. Eke chamra. Uba tayo chemni bayo nang benar napa. Hallelujah. Prarthana kuribo de, ekbar prarthana kuribo aro. Prarthana kuribo de, hallelujah, Isor. Smart, smart. One, two, three. Hey, one, two, out. Out di ase na. Out, out, in, in. One, two, three, in. Amar etu hale. Etia tu out ghuri ghuri na. Sabi de, kun first khila ase. Bhat kinibi apple pabole ase de. Hat nihilibi de, hat nihilibi. Kini ase de, kunuba to, hey. Hey, woo. Etia to khana time ase de, ama khan. Items bishi banai kena ase, he. Wow. Dangor dangor khabi de. Gauri mangso, boil, anda, items iman, iman khushi para khai ase. Etu ase church laga, Ao Nokpu laga youth director. Hi, sister. Porsabi, hi. Sister Narula. Aro etu church secretary ase. Hi. Hello. Kumale, kina ase? Kumale. Bhal ase na? Bhal ase. Oi. Etu ase church laga deacon khan, takan para ani se church para. Aro etu ami khan Jalukie te Ao church pastor laga ase. Kineka ase, pastor? Bishi bhal ase. Bishi bhal na? Bhat khai ase de. Ei, dangor khabi de. Etu deacon ase. Eneka Ao Nokpu na, Ao laga jaga te ekta bosti ase, Ao Nokpu kina. Takan bosti para yate Jalukie te ahi kina. Amar te camp thaki ase. Bishi bhal para ami khan etia tak toh loi ase. Aro khabi eneka he half church, half time khotom hoi kena break time ase. Gauri mangso, boil, dal, anda. Ai, ai, items iman. Bishi khabi de. Oh, bhal para khabi de. Blessing bi iman paise. Aro ama khan tu bishi bhal bhal iman jam kuri de. Bishi khushi paise. Aya. Hi, praise the Lord. Ami khan etia ahi kena thaka toh, yate this time speaker toh Sermo ase. Hi. Tar bi Dimapur te thake. Bishi bhal para ami khan eneka atma te bhat khilai ase, aro bishi blessing pai ase, aro Sir Pastor, takhan laga church para etu Ao bosti te, Ao jaga te ekta Ao Nokpu bosti koina ase. To takhan laga church para yate sponsor kuri kena ahi kena yate Jalukie te, Jalukie town te ami khan mother camp ekta thaki ase. Bishi blessing para loi ase, aru moi bi bishi khushi, thank you so much, apni khan la church para moi ke bi eneka invite kuri dia karne. Aru kiba ekta kobole mon ase, etu jun bi eni viewers khan nohoile toh young generation ajikali Naga manu khan ke eni kiba ekta kobole mon ase. Pastor is good in that. Eni eneka ado eneka. Anyway, I'm so happy to meet our brother Tushi here, and Moa. Moa is my friend, and we're so happy that we are here together. And then we are having a mother's camp here, and then of course there are some practical problems, but then we are taking it as a challenge, and then improving a lot. And yeah, we started the program from last evening, and till now we're enjoying, and God's blessing has been so great. And then we're just hoping that God will continuously bless us, and then tomorrow we will end the session. So we're having a great time, and then we're looking forward to, in the future, to meet up and then have lots of fun and blessing as well. Okay, to sob manu para prarthana te modot kuri dibi, aro especially takhan laga church te, Ao Nokpu laga church te, Isor para aro eneka jaga alag alag te Isor laga kam, mission kam kuribole karne takhan laga church bi bless kuri dibi koina prarthana te modot kuri dibi, aro especially sir laga bishi busy life ase, to aji eneka time di kena aha karne bishi khushi ase. Etu karne tai bi ministry ase Dimapur te, tai laga ministry karne bi pray kuri dibi de koina etu bi janai di ase. Aro etu video toh bishi prarthana kuri kena sabi, ama khan bishi yate jam kura bi dikhibo, tai khan blessing pa bi dikhibo de. Etu thank you no, thank you so much. Cho, eneka ase. Aro etia toh bishi khushi para khai ase de, takhan items alag alag logote, gauri mangso, aro anda boil alag alag logote he. Iman sundor para line para buhi kena je khai ase. Ami khan bishi kali rati para blessing di loi ase de. Prarthana modot kuri dibi. Hey, bye bye. Acha de. Thank you. Ami khan bishi bhal para buhi kena jai ase de. Bishi miss kuri ase sob manu ke. Takhan na bishi blessing paise, moikhan bi bishi blessing paise.